Ya Allah. Odi' mè' sajân arè, mè' sajân mellas. Kalakowan karo atanè. Namen padi kèpa'. Namen tengghâng bânca'. Namen jhâghung kakan ola'. Dâ' remma rèya. Pas sossa mon dâ' iyâ. Pas posang legghân rassana. Ya Allah. Sossa dâ' iyâ. Pèssè la pèra' tadâ'. Assalamualaikum. Salam. Ara, mè' cè' sossana kadhiyân jhâlingngaghi. Juta odi' rè rassana posang. Posang? Polè mellèyaghi bodrek. Aro pusing bânnè posang. Ah. Jhâ' saongghâna ro, posang dâ' remma. Juta, Ben. Kèng la kèr-pèkkèr, tang odi' rè jân kabudi rè jân sossa. Rassana ta' nemmo alam. Pola jân kakè ta' toman nyabis. Mon ca'na seppo rowa, Rik, ta' ollè majâu mon ka ghuru. Mon andi' bâkto, sempattaghi nyabis, malè ta' posing. Eh, iyâ, ta' posang. Yâ ongghu, Ben. Engko' abit la ta' acabis ka kèya. Lakar jhâu engko' dâ' kèya. Pola jhâ' acabis. Ta' la mangkana jiyâ, mayu nyabis ka kèyaè. Ma'lè sè èkalakowaghi jiyâ berkat. Bân odi' kakè jiyâ ta' petteng. Padinnas, Ben. Petteng-petteng dâ' remma. Rèken tang mola potton dâ' iyâ. Lu na lu, Ben. Lha mon acabis jiyâ ngibâ apa? Engko' ta' andi' pa-apa. Ta' ngibâ-ngibâ cangkolang ka ghuru, Ben. Aslina ta' kèyaè ta' ngarep ngajhiyân, Rik. Kola kakè entar nyabis, kaè juwâlâ bhunga. Silaturahmi ka kèyaè rè, Rik, bhâghus bân wajib hokomma. Tadâ' istilana mantan ghuru, Rik. Mon ghuru, pagghun ghuru, sampè' ka bhântal matè. Dâ' remma mon mantan pacar? Mon mantan pacar ngala'aghin bhântal, taop, Dik, ma'lè matè. Mayu, Ka, mangkasè nyabisa. Nyambi apa rè, Ben? Mayu, Ka, nyambi sabârâna, nyambi tengghâng, tèla, jhâghung, sè andi' kakè. Tadâ', karo sè bâdâ ajâm, pètè', kènè'-kènè' ro. Iyâ, mayu la. Ghibâ. Iyâ, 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 mayu ta' arapa ghibâ. Iyâ, dâteng yâ. Iyâ. Ghi' kala engko'. Arè, Ben, ghibâ. Iyâ, mayu. Mayu, Pak. Nanti. Masih ganteng dah, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka'dinto ghâbây napa, yâ? Oh, kèng bâgiyâ embe'. Embe' èberri' orèng, wa. Èberri'in akè ka'anna. Ayo, kita jadi, Mi. Lagi, lagi. Oke. Ta' langkong, Kèyaè. Ta' bhâkta ponapa. Kèng terro nyambhungnga silaturahmi sareng ajunan. Ka'dinto, Kèyaè. Apa jâ, Cong? Pètè'. Astaghfirullahaladzim. Dhu lala, nè-bânnèyan ongghu na'-kana' rèya. Masa' kèyaèna èpatoro'è pètè'? Sè rèken soro aterna' ajâm dâ' iyâ pola. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Sapè, Pi. Sapè. Ka'dinto, Kèyaè. Yâ, pètè' maso' ka dâlem, rè. Na'-kana' rè sedekah, nara. Dâ' remma, Cong, kabâdâ'ân, Cong? Alhamdulillah, manabi bhâdhân sehat ka'dinto. Coman manabi kasab nèka ancor malolo, yâ. Namen padi nganyer, manabi namen tengghâng kèpa', pas kadhi napa nèka, yâ? Yâ, alhamdulillah, Cong, mon dâ' iyâ. Yang penting, lakè asokkor ka Pangèran. Karna dhâbuna Pangèran, manabi asokkor bhâkal ètambâ'âna. Manabi sampèyan nèka la ta' asokkor ka Pangèran, dhu, bhâkal ancor sakalè. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Dhâ'âr dâ-bâdâna. Jhâ' kèyaè jâ mola cèn hèlang. Pas mon orèng èsoro ngakan dâun. Subhanallah. Salaèn atanè alako apa ghi, Cong? Ta' alako ponapa nèko. Oh, dâ' iyâ bhâi yâ. Embe' obu bi' kakè, dâ' remma? Cangkolang, yâ. Wis ta' arapa. La obu pola dhâddhi jhâlân rejekkè kakè, yâ. Oke, amin. Sapè, Pi. Ka'dinto, Kè. Anu, embe' sè bâri' orèng bâri' du malem nèro. Bâgi ka anu, bâgi ka Kriki bân Fendi, molaè obu. Èngghi. Biar kèlè pakoros, ngajhâ embe' ento, Li. Kalangkong ka'dinto, Kè. Nyo'ona pamit. Oh, iyâ, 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 ta' apa-apa. Wah, kala' sapè lo, Bro, yâ. Oke. Alhamdulillah, di parèng. Iyâ. Sokkor, yâ. Dâ' dimma, kana'? Dâ' tengnga cabis. Ollè dimma embe', Jang? Parèng bi' kèyaè. Masa bâri' embe'? Engko' nèko aèng. Lu, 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 sè kènè' ro, sè dinès, yâ. Kakè ngibâ apa kakè, Kè? Ah, jhâ' koro kèng ngibâ pètè' nè'-kènè'. Oh. Yâ wis, Pak, kadâ. Iyâ, iyâ, mantap, Ki. Iyâ. Abu, masa ongghuwân? Na'-kana' ghun kèng ngibâ pètè' ollè embi'. Pola jhâ' nyabisa kèya nyoba'a ngibâ embi'. Pola ollè sapè otabâ emmas. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Waalaikumsalam. Loh, embi', Cong? Èngghi, kèng terro sadhâjâna. Oh, iyâ. Sapè, Pi. Ka'dinto, Kè. Embe' rè, sabâ' rè. Oh, èngghi. Pak Ipa la sadhâjâ embe'. Alhamdulillah, Ti, yâ. Èngghi. Èngghi, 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 èngghi. Èngghi, èngghi. Kassa' embe' sè ngobâ kassa' larang, Kè. Sampè' bârâmpa, Cong? Yâ, korang lebbi ka'dinto sekitaran 10 juta. Kèng abdhina ikhlas aparèng ka ajunan. Alhamdulillah, mon dâ' iyâ, Cong. Ikhlas rè bâdâ è atè. Bâdâ è atè. Ta' osa koca'aghi. Oke. Bhender, Cong. Ada hadis menjelaskan, "Halakan nas illal alim." Manusia ini akan celaka kecuali orang alim. Orang alim menuntut ilmu. "Wa halakal alim adal amil." Orang yang mendapatkan ilmu juga akan celaka, kecuali dia yang mengamalkan ilmunya. "Wa halakal amil," ternyata orang sè ngamallaghi èlmona ghi' padâ calaka, Cong. "Adal mukhlis," kecuali orang yang ikhlas. Ikhlas itu ada di hati. Tak usah diucapkan. Makanya ada pepatah mengatakan, "Jangan mudah percaya dengan kata-kata, karena kata-kata hanya buatan lidah yang tak bertulang." Subhanallah. Yâ ampon, ka'dinto nyo'on pamit. Oh, lu, lu, gantè. Sapè, Pi. Dâ' sapè, ro. Sè èbârri'na apa bi' kèyaè? Ca' ajuwâ na'-kana'. Ngibâ pètè' ollè embi'. Engko' ngibâ embi' pas ollè apa? Asèr sè rajâna ollèna. Pi, Pi, Pi. Ka'dinto. Andi' apa, Pi? Wah, anu, Rival molè, Pi, wah, Pi. Ta' ghâdhuwân ponapa, cuman ajâm pètè' ghellâ' sè dâri Riki kassa'. Iyâ, ta' apa-apa, bâgi, lo, Bri. Èngghi. Bâdâi. Bâgi, Pi, anu, Pi, bâgi ka Rival. Yâ, Pal, Pal. Cong, yâ, Cong. Oh, oke. Yâ, arè anu, Cong. Amanah dâri sèngko', yâ. Èngghi, ta'. Torè kaulâ ghi' pèlè mana? Iyalah, iyalah, selamat. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ollè apa yâ, Bri? Penasaran, Kos. Ngasè duka dina apa? Lu ghi' cong apa? Penasaran polana. Kok sèr emmas, yâ? Cora' berapa kilo arè?